Henter nos komunidat ta konmoví i ta biba ku e famianan ku e angustia ku nos ta kompartí ku nan. Awe nos tabata tin un reunion virtual huntu ku e operashon di Guardacosta di Colombia i tambe di parti di e Fuerza Armada di Colombia. Nos a haña e koperashon di señor Consul di Colombia, pa kual nos ta hopi gradisido señor Consul pa por a sinkronisá e momento aki. Awe ta un dia kaminda ku parti di e responsabilidat di e búskeda ta pasa ofisialmente pa Colombia i pa e motibu ei huntu ku e famianan ku tabata presente den e reunion aki den Konseho di Minister i ku online nos por a papia ku outoridatnan di Colombia. Tabata un momento ku Colombia a kompartí ku Aruba i ku e famianan i ku outoridatnan di Kustwacht kiko ta e esfuersonan ku nan a hasi, pasobra desde e momento ku nan a wòrdu notifiká dor di Kustwacht nan tambe a hasi esfuersonan grandi i nan por a mustra nos tambe kiko ta e empeño ku nan a hasi kaba, pa kual un biaha mas gradesido tambe na Colombia i outoridatnan di Colombia. I nan a mustra nos tambe kiko nan ta bai hasi siguientemente. Nan tin búskeda riba lamá, barkonan ku ta presente den e área kaminda ku posiblemente e lancha Energy por ta. I nan tin tambe prepará pa mañan intensifiká e esfuersonan pa lokual ta trata e vigilansia i tambe e búskeda via di avion. Nos tin na e mesun momento aki tambe un avion privá ta bulando pa kual nos ta gradisido na esnan ku a pone disponibel huntu ku señor Ruben Cruz ku ta konosí Komo personahe ku semper tei momentonan asina, ayera lo bula henter dia ku e avion privá i awe atrobe ta bulando na e momentonan aki. Nos ta hopi rekonosí tambe pa i hopi gradisido tambe pa e esfuerso ku Kustwacht di Reino a hasi tantu na Aruba komo Kòrsou. Nos ta den kontakto kontinuo i awe Nos por bisa e hefe di operashon di e steunpunt i di e koordinashon di Kòrsou mes, señor Talma a bin Aruba, waarvoor wij u ook bedanken. Een hele duidelijke indicatie van de betrokkenheid van Kustwacht, van het Koninkrijks Kustwacht, bij deze belangrijke effort dat heel Aruba en de familie aan het hart heeft gegrepen. En we zijn dan ook dankbaar voor de steun van de kustwacht in dit moeilijk proces dat voor de familie en ook voor de Arubaanse gemeenschap dat meeleeft op dit moment natuurlijk onder enorme spanning zit om te kijken of wij uiteindelijk tot een positief resultaat kunnen komen met alle efforts die wij samen inspannen, opdat wij voor de familie op een moment kunnen komen waar we zeggen van we hebben ze toch gevonden.